Ӟечбуресь, студиын Татьяна Трофимова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Судъясь приставъёс но банкъёс мерлыко пособиосты долг чотын кыскыны уз ни быгатэ. Кыӵе эшшо воштӥськонъёс витё асьмеды гужемлэн нырысетӥ нуналысеныз? Пиналъёсты утён калыккуспо нунал улсын коронавирусэз эмъясь врачъёслэн нылпиоссы кузьымъёс басьтӥзы. Ческыт саламъёсты дасямын вал 485 нылъёслы но пиослы. Арлэн семьяез огъя Россия вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз вормисьёслэсь нимъёссэс шараязы. «Гурт семья» номинациын нырысетӥ луизы Вуж Моньяысь Егоровъёс. Нош кутском лыдпусъёс бордысен. Туннэлы, 1-тӥ инвожолы, Удмуртиын коронавирусэн 35 черлан учыръёс шараямын. Диагноззы зэмаз Ижевск, Можга, Сарапул каръёсын, Балезино, Завьял, Пичи Пурга, Сарапул, Яр ёросъёсын улӥсьёслэн. Висисьёс пӧлын тямыс пиналъёс, нош ньыль муртлы 65 аресъёслэсь уногес. Вераны кулэ, берло нуналъёсы Удмуртиын тросэн шараясько черламъёс. Кылсярысь, шутэтскон нуналъёс ӵоже висьыны кутскиз 53 мурт. Кык адями кулӥз, улонысь кошкем воргоронъёслы 65 но 44 арес вал. Ватсалом на, Сарапулысь нылпи больницаысь 21 эмчиос карантинэ келямын. Татчы кылем арня пумын пневмониен пиналэз вайизы. Солэн коронавирус шараяськиз. Та дырлы больница чылкытатэмын, поликлиника азьвыл радлыкъя ик ужа. Нош стационаре пневмония диагнозэн пиналъёсты кутон огдырлы дугдытэмын. Нош пиналъёсты утён калыккуспо нунал улсын эмчиослэн нылпиоссылы кузьымъёс басьтӥзы. Туннэ нуналлы ковид-19 диагнозэн висисьёсты эмъяло шаерысь вить больницаос. Ӵапак та эмъяськонниосысь врачъёслэн пиналъёссылы волонтёръёс кузьымъёс дасязы: ческыт саламъёс но зоопарке билетъёс. Соос 485 нылъёслы но пиослы чакламын вал. Та акция «Поддержка» но «Спасибо врачам» ӵектосъёсты огазеяз. Аспӧртэм кузьым суредъёс лэсьтӥзы реабилитация элькун центрлы но. Виль граффити чебермаз центрлэсь кенерзэ. Сое лэсьтӥзы арт-резиденциысь егитъёс, мототерапия клублэн ёзчиосыз но волонтёръёс. Светлана Добрякова учкиз суредъёсты. Наив-арт — сыӵе суредаськон амалэз ужаз кутэ Ирина Мамаева. Со огшоры, нокыӵе шугъяськонъёсты пыртытэк суредаськон тани тазьы. Ирина Мамаева туж ӵем пыриське ӟеч уж лэсьтонъя проектъёсы, со ачиз «Яркое начало» ӵектослэн кивалтӥсез луэ. Это проект по росписи в больницах, в садиках, в школах. То есть это бесплатный полностью проект, который может изменить ваше отношение к чему-то. Вот, и, соответственно, помочь тем самым преобразить. Мне просто нравится, мне нравится помогать людям, мне нравится собирать людей, чтобы все творили, чтобы немножко оставили свою частичку тепла. Тани али но бадӟым уж мынэ сӧсыр покчиослы но быдэ вуымтэослы реабилитацияя элькун центрлэн котыртэм вылаз. 50 метр кузьда кенерез 20 пала мылкыд карисьёс суредало, граффити кылдыто. «Волшебные помощники» нимен герӟам суредъёс татын эмъяськись нылпиослы 1-тӥ инвожо праздниклы зэмос кузьым луозы. Пӧрмизы сыӵеесь, выжыкылысь кадь, пӧртэм пӧсьюръёс, соос луозы пиналъёслы утисьёс но юрттӥсьёс, кызьы Гарри Поттерын вал, котькуд пиналлэн утисез Патронус шуыса. Суредъёсты дунъяны пиналъёс али уз быгатэ на, пандемия сэрен центр пытсамын, нош выльысь татчы люкаськизы ке, соосты пумиталозы ӟеч мылкыд сётӥсь пӧйшуръёс, выжыкылъёсысь геройёс. Эскизъёсты центрын ужасьёс туж сак эскеризы. Куд-ог ӵектэм ужъёсты палэнтоно но луиз, отын илек геройёсыз вал. Быръизы шумпоттӥсьёссэ гинэ. Табере бетон борддорысь котькуд пинал аслыз матысь луись персонажез быръыны быгатоз, шуо ратъясьёс. Наверное, ничего не сравнится в этой жизни с улыбкой детей. Вот. А я думаю, что, глядя на эту стену, улыбка обязательно появится. Вераны кулэ, реабилитацияя элькун центрлэн туннэ вордӥськем нуналыз. Со кык ар талэсь азьло ӵапак 1-тӥ инвожое ӧсъёссэ усьтӥз. Татысь куать ёзэтъёсын ӧнерчиос пиналъёслы пыд вылазы султыны юртто, тазалыксэс кыдато. Светлана Добрякова, «Иворъёс». 16 аресозь пиналъёслы 10 сюрс манетэн тыриськонъёс вуыны кутскизы. Озьы ик туннэ нуналысен уже интыянъя центръёсын ужкагазъёсты кутон капчиятэмын. Со сяна, судъясь приставъёс но банкъёс мерлыко пособиосты долг чотын кыскыны уз ни быгатэ. Кыӵе эшшо воштӥськонъёс витё асьмеды гужемлэн нырысетӥ нуналысеныз, вералоз Елена Плотникова. Нырысетӥ инвожоысен йылоз нунаенызы пукись анайёслэн пособизы. Со чакламын пиналлы арес но ӝыны тырмытозяз. Тужгес но ичиез пособилэн быдӟалаез со 6752 манет луэ. Чакламын со ужасьтэм анайёслы. Озьы ик туннэ нуналысен банкъёс но судьясь приставъёс пунэмъёсты ворсаны шуыса адямиослэсь мерлыко пособиоссэс кыскыны уг быгато. В случае, если всё же произошло списание денежных средств, на которые не может быть обращено взыскание, должник незамедлительно обязан сообщить о данном факте судебному приставу по месту ведения исполнительного производства. В течение суток принимается соответствующее процессуальное решение о возврате денежных средств. Озьы ик та нуналысен нимысьтыз реестр ужаны кутскиз. Со пиналъёслэсь гужем шутэтскон вакытсэс радъянъя компаниосты огазея. Туннэлы чакланъёсъя, лагерьёс 1-тӥ пӧсьтолэзьысен усьтӥськозы. Но али ик вераськон мынэ ни, соос обсерватор амалъя ужалозы. Отысь ужасьёс потаны уз быгатэ. Нош анай-атайёслы лэземын уз луы нылпиоссы доры ветлыны. Елена Плотникова, «Иворъёс». Уждунзы вӧзы ватсаса коньдон чакламын мерлыко ужасьёслы но. Кун азьмуртлэн пуктэтэнызъя, Удмуртиын тыриськонъёс басьтозы арлыдоослы но ӧлексоослы чаклам элькун интернатын но солэн укмыс ёзэтъёсаз ужасьёс. Выплатаос 10 сюрсысен 40 сюрс манетозь луозы. Ватсалом на, арлыдоослы чаклам юртъёсын карантин 6-тӥ пӧсьтолэзёзь кыстӥськоз. Та ласянь ужкагаз юнматӥз элькунлэн тӧроез Александр Бречалов. 23-тӥ куартолэзьысен 6-тӥ пӧсьтолэзёзь уй-нунал ӵоже арлыдоослэн улон интернат юртъёсазы но отысь интывылъёсы пыранлы нокинлы уг яра. Со сяна, пересьёсты но отысь ужасьёсты ялан коронавируслы эскеро. Элькунамы озьы ик трос калыкен сюанъёс ортчытъяны лэземын ӧвӧл на. Регистрациын луыны быгато огло 10 мурт гинэ. Отчы пыро ЗАГСын ужасьёс но. Котькудӥз вис кусыпез чакланы кулэ. Адямиослы ог-огзылы матэ кариськыны уг яра. Озьы ик маскаос дӥсяно. 65 аресэз ортчемъёс но кӧто нылкышноос кузпалъяськыны быгато ӵошен гинэ, куноостэк. Котькуд кун регистраци бӧрсьы кузпалъяськон залын утялтон-чылкытатон ужрад ортчытӥськыны кулэ. Нош лэсьтӥськон удыс Удмуртиын азьвыл сямен ик уй-нунал но дугдылытэк тырше. Элькунын туэ «Большой ремонт» программаосын 130-лэсь трос мерлыко объектъёсты выльдыны кулэ. Одӥгез Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы школа. Подрядчик солэсь юртсэ сэртыны кутскиз. Ужъёс пӧсьтолэзь пумозь йылпумъяськыны кулэ. Пока демонтажные работы, сэрто вужзэ, оборудованиез дасяло капитальный ремонт лэсьтыны. Лэсьтэмын луоз канализация, водопровод, система отопления чисто воштэмын луоз, электропроводка луоз, туалет лэсьтэмын выль школа борды. Малпаськом, умой лэсьтозы шуыса, подрядчикъёс кутскизы умой сэртыны школаез. Нош Ижан азьланьтӥсько «Кышкытэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс. Туэ та проектъя Ижын 23 урамъёс воштӥськозы. Сюресъёсты сяна, выльдозы тротуаръёсты но. Ижкарысь Студенческой проезд тужгес но аламаосыз пӧлын кемаласьгес ни. Татын уно аръёс ӵоже нырысьсэ выльдон ужъёс чакламын. Ӵектосэ трос пумо ужъёс пыртэмын. Соос пӧлын асфальт шобретэз воштон сяна, тротуаръёсты выльдон, автомашинаослы дугдылон интыез лэсьтон. Ужъёс «Кышкытэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектос улсын мынозы. Уксё федерал центрысь сяна, кар администрациысь но висъямын луоз. Та уже пыриськоз на ИжГТУ но. Вуз ас вылаз басьтоз сюресэз югдытонэз но автопарковкаез. Оглом та 300 метрез лэсьтыны 20 миллион манет кутэмын луоз. Нош та сяна, Ижкарын туэ гужем 23 урамысь 30 иськем сюрес пала асфальт выльдэмын луоз. Ижкарысь урамъёсын сюрес правилоосты шараясь выль видео но фотокамераос юнматэмын. Соосты али чаклан вылысь ужато. Камераос Октябрьлы 10 ар, 9-тӥ Январь но Орджоникидзе урамъёсысь сюрес вожвылъёсын интыямын. Соос автомашиналэсь ӝоглыксэ, горд буёло светофорез но стоп гожез ортчемез чаклало. Вераны кулэ, ар пумозь Удмуртиын эшшо 13 видео но фотокамераос юнматэмын луозы на. Ватсалом на, та уж но «Кышкытэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя быдэстӥське. Луонлык вань ке, кузь сюрес вылэ потонлэсь возиськыны куро ГИБДД-ын. Матысь уйзэ но ӵукназэ трассаос вылын бус вӧлскыны быгатоз. Солы луыса 500 метрлэсь кыдёкегес уз адӟиськы. Таӵе куазь воштӥськонъёсты синоптикъёс шаерамы Арктикаысь омыр воймен герӟало. Солы луыса гужемлэн нырысетӥ нуналъёсыз но уйёсыз но кезьытгес луозы. Кылсярысь, та уе музъем вылын интыен-интыен кынтыны но быгатоз. Нош нуназе 11-16 градус возиськоз. Но арня пумын ини термометръёс 16-21 градус возьматозы. Иднакар музей-заповедниклы Маргарита Ивановалэсь нимзэ сётыны быгатозы. Таӵе куронэн вазиськиз элькунысь кылёсбурез утёнъя кун агентство. Музей-заповедниклы Маргарита Ивановалэсь нимзэ сётон куронэн агентство лулчеберетъя элькун министрлы вазиськыны чакла. Тодады вайытом, тодмо тодосчи, археолог улонысь кошкиз куартолэзьлэн шораз. Ӵапак Маргарита Иванова кивалтэм улсын Иднакар городищеен пыр-поч эскеронъёс ортчытэмын вал. Она провела такие масштабные раскопки выдающихся памятников нашей культуры. Городище Иднакар, Гурьякар. Городище Иднакар, несомненно, он играет большое значение, он имеет даже международную известность. Это городище уникальное средневекового населения Восточной Европы. Таких городищ не очень много. Арлэн семьяез огъя Россия вожвылъяськонын улосвыл куспо люкетаз вормисьёслэсь нимъёссэс шараязы. Оглом элькунысьтымы 35 семьяос конкурсэ пыриськыны мылкыдзэс выразы. Гурт семья номинациын вормизы Пичи Пурга ёросысь Вуж Монья гуртысь Егоровъёс. Табере адӟем карымон семья быдэс Россиын элькунлэсь данзэ утёз. Гурт семьяен герӟаськиз Вероника Ваулина. Тазьы дэмен Егоровъёслэн семьязы котькыӵе уж борды басьтӥське. 2012-тӥ арысен Вуж Монья гуртысь Егоровъёс фермер возёс усьтӥзы. Эштоссы пичи ӧвӧл. Музъем вылын турын но ю-тысь будэто, пудо вордо. Азьланяз вань планъёсмы. Тани та мармес ай бадзыматэммы потэ. Скалмес но йылэтэммы потэ. Кунянъёсмес но татчы интыяммы потэ, кунянъёсмы ай мукет интыен, чтоб одӥг мед мар ай луоз. Азьланяз бон йӧлэз но асьмеын потэ вал переработатьтэммы но, чтоб переработка мед луоз но. Кема ай отчы. Та кык ар талэсь азьвыл верам кылъёс, куд-ог малпанъёс зэмазы ни. Пудозы йылӥз, табере ӟеч выжыысь 45 скалъёс вордо. Музъемез, гурт ужез яратон вирын пыӵамын, шуо. Ужан инты но луоз, пинал калык мед кылёз колхозэ, мед азинтозы, тани милям атаймы но, Егоров Владимир Семёныч, комплексэз, свинокомплекс «Искра» кылдытӥз. Весь сое возиз, кыӵе шуг-секытъёс вал, со весь турттӥз. Сиён но утчаз, уксё но шедьтылӥз, но возиз, турттӥз, весь пенсие поттозь, пенсие потэм бере но весь ужаз. Вуж Монья гуртысь фермеръёслэн семьязы бадӟым. Светланалэн но Михаиллэн сизьым нылпиоссы, ньылез нылпи юртысь басьтэмын. Пиналъёссы котьку но вӧзазы, ог-огзылы юрттӥськыса, тупаса, кенешыса уло. Семьямы милям бадӟым, 11 кузя улӥськом. Ог-огмес валаса, гажаса, тупаса улӥськом. Конкурсын участвовать карыны косӥзы но, туж шумпотыса басьтӥським. Арлэн семьяез конкурсэ но дэмен пыриськизы. Гурт семья вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз вормизы. Табере Егоровъёс элькунлэсь данзэ Россиын утёзы. Вормисьёслэн нимъёссы сӥзьыл, коньывуон толэзе тодмо луозы. Вероника Ваулина, «Иворъёс». Устоез удмурт видеоблог вожвылъяськонэ ужъёсты кутон йылпумъяськиз, нош ӵуказе вормисьёслэн нимъёссы тодмо луозы. Тодады вайытом, Куара огинлэн та ӵектосэз удмурт блогеръёслэн школазы улсын кыкетӥзэ радъяське. Туэ ӵектос нимысьтыз гурт пиналъёслы чакламын вал. Валтӥсь малпанэз та ӵектослэн вал тросгес кылдытыны контент удмурт кылын, мед луоз интернетын шуыса. Малы ке шуоно, туала нылпиос, школаын дышетскисьёс, соос озьы ке но лэсьто асьсэлы блогъёс Инстаграмын, ВКонтактеын, мерлыко вотэсъёсын, но лэсьто сое ӟуч кылын. А милям вал татын соослы юрттэт, соос мед шӧдозы, мед тодозы, медаз вунэтэ удмурт кылзэс, но удмурт кылын но луэ шуыса лэсьтыны блогъёс, соин ужаны кулэ. Устоез удмурт видеоблог конкурсэ школаын дышетскисьёслэсь 13 ужъёс вуизы. Вормись луоз одӥг, нош куинь блог нуисьлы нимысьтыз кузьымъёс чакламын. Сӥзьыл вожвылъяськонэ пыриськем ваньзы ик пиналъёс блогчиослэн слётазы пыриськозы. Отын блог нуонъя мастер-классъёс, дышетон лекциос радъямын луозы. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналэз. Мар ваёз вылез, вералом огдышем дыре. Ӟеч луэ.